Ay, kay purishani kaypi llamk'aspa pallarqusqa mut'ichachikunaypaq kaykunaspa llamt'a hinantinchá kashan ari pallarqokuspa llamt'ata. Ay, chay ovejacha waqamushan peruqa. Ay, chay ovejita maymanta waqamuri. Pitaq kay purishanmari, chay ovejitawanchá purishan ari. Ay, haqachu purishas chay ovejitaqa. Mana pi dueñon kanchuqa. Ay, kay ovejita, ay, k'achitu mana dueñoyuqcha kanqa, may dueñoyuq chitita, ay, chitita kasqankiqa. Ay, k'achitu ovejitapuni, kunan kay ovejitaqa nuqapaq kanqa, nuqapaqpuni kanqa ovejitay. A ver, kunan qhawarisam, ay, kunaspa runaschu qhawamushankuman nichari. A ver, kay ñawpaqman qhawarisam, nimapis kan chay ñawpaq. Qhipapiri, qhipapipis ma kallantas, ni pi, nima kanchu. Kunan kay lluqhayta qhawarisaq, ni chaypis kallantaq. Paña ladopiri, ma chaypis kan, nima kanchu. Ay, tranquilo, uqharipis kay ovejitataq. Ay, kunanqa ovejitay haku ripusunchik nuqawan. Ay, chay don Hurtado ma rikuwanchu nuqa kay sach'apatapi kashani. Nuqa rikuna oveja uchurisqa ripun chayta pay ma rikuwanchu. Chitita, ovejita, maypi kashanki. Chitita, chitita. Ay, mana kanchu ovejita chinkan, kunan mayman siri, kay hinataña mask'aniqa. Ay, haqay sach'api uj wawa kashan chayta tapurikusaq, a ver. Lluqallitu mana rikurqanku ovejitayta huch'ustuli kayllapi chinkan. Mana chaytaña mask'aykuni. Nuqa rikuni, don Hurtado apasharqa. Nuqa kay sach'apataman pakayakurqani. Chaymanta pay llanta pallashaspa ovejita tarirqukunqa. Chaymanta hayk'ayta qhawaykachan mana ni pi kaqtinqa ovejitata uchurikuytawan apakapun nuqaqta kanki nispa apakapun. Ay, don Hurtadochu apakapun ovejaytaqa. Ari, chay don Hurtado apakapun. A ver, wasinman rirquspa. A ver, hap'ikampunqa, a ver, rirquy, a ver, wasinman. Ay, maypi tiyakun chay don Hurtadori. Chay wasapi tiyakun, chay wasapi. Chay wasisito sut'ipuni muruq wasi kashan, chay rumiman pirqasqa chay wasinqa. Ay, gracias, wawaykunita rirqusaq. Ay, chay don Hurtado ovejata apashan, ojalá kutichipunradi. Kaycha wasin kashan, a ver, tukaykusaq. Don Hurtado, kaypichu kashanki. Allin p'unchay, señora. Don Hurtadotas mask'ashanki nuqa chay kani. Ari, don Hurtado, ovejitay chinkan ari, manas rikurqanki. Ah, mana, mana, nima rikunichu nuqaqa. Manapuni rikunichu, nima ovejata rikunichu. Kaypi nuqa diantin trabajani, rikuspa willaykiman chay, ma rikunichu. Rikusqasunku ovejata apamushaqta. Ay, rikuwasqanku, pero qhawarikurqani haqayta, wayta tukuy lado mana nimas karqachu, imaynata rikunkum karqari. Ay, pero pitaq chanta rikuwasqari, mana nuqa apamunichu, nuqa kayllapipuni kani. Uj wawa rikusqasunki ari, chay sach'apatapi kashasqa chay wawa chay rikusqasunki. Ay, pero qunqarpasqani patata qhawariytaqa. Patapicha karqa chay wawa, chay rikuykuwan ari, mana qhawarisqanichu patataqa. Ay, ni, manapuni nima oveja rurasqanichu nuqaqpiqa, llullaykusunkichá. Pero chay wasiyki ukhupi oveja waqashan, ima ovejata hina waqashan, chaypuni ovejitayqa. Kutichipuy ari, qupuy ovejitayta. Rikchari, hermanoy, kanka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programancha qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Pakayllapi imatatas ruwanki? Allin p'unchay hermano Benigno, listoñachu kanki devocional qallarinallaña. Sumaq p'unchay kachun qampaqpis noqapaqpis, hermana Inocencia. Ari kunan qallarina pacha, apurata apurata qallarina. Hermano Benigno, imajtin chay don Hurtado ruwan kikinta apishin noqanchikpis pakayllamanta imatapis ruwanchik. Ari hermana Inocencia, kayta qhawaykachanchaj ni pipis kanchu nispa ninchari, pero chaypaq patamanta qhawamushawanchari Tata Diospa. Ima mana allin kajtapis ruwananchikpaq muyuyninchiktapuni qhawanchik, yachananchikpaq pichus rikushawanchikchus, manachus chayta ichari, mana pipis kajtintaq munasqanchikta ruwallanchik. Munasqa wawqiy, munasqa panay, ama qunqasunmanchu, qayllanchikpi ni pi runa kajtinpis. Diosmi patamanta tukuy ima ruwasqanchikmanta rikun. Manachu manchachikusunman saqrata ruwayta pay rikushawajtinchik? Muyuyninchikpi mana pipis rikunawanchikpaq kashajtinpis, patamanta Diosninchik qhawashawanchikpuni. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Proverbios libromanta 28 aqaynin 13 chijllaypi. Pichus huchata pakaykujtaqa mana allinchu rinqa, pitaqchus huchanta rimarispa chaymanta t'aqakun chay runaqa khuyakuyta tarinqa. Noqayqa kunan yacharikusaq. Pichus huchata pakaykujqa mana allinchu rinqa, pitaqchus huchanta rimarispa chaymanta t'aqakun chayqa chay runaqa khuyakuyta tarinqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchik kay q'umir himnarimanta 202 yupayta. Anchaypiña kaspa allinta qam puri, Diosninchik rikumun. Allinta qam puri, Diosninchik qhawamushasunki. Allinta qam puri, Diosninchik qhawamushasunki. Diosninchik qhawamun tukuy kay pachata, allinta qam puri. Diosninchik qhawamun tukuy kay pachata, allinta qam puri. Allinta qam puri, Diosninchik qhawamushasunki. Allinta qam puri, Diosninchik qhawamushasunki. Señorllata qhaway kasuy nisqasninta, atipay saqrata. Señorllata qhaway kasuy nisqasninta, atipay saqrata. Allinta qam puri, Diosninchik qhawamushasunki. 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 Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.